الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa karena mempersekutukannya. Dan Dia mengampuni dosa yang selain syirik itu bagi siapa yang Dia kehendaki. Barang siapa mempersekutukan Allah, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang besar. Al-Quran, Surah An-Nisa, ayat 48. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain, amma ba'du. Perkenalkan, saya Putri Widya Ningrum, mahasiswi aktif UIN Antasari Banjarmasin, Fakultas Ushuluddin dan Humaniora, jurusan Ilmu Al-Quran dan Tafsir, angkatan 2020. Pada video kali ini, saya akan menjelaskan tafsir Quran Surah An-Nisa ayat ke-48 dari tafsir Ibnu Katsir. Namun, pada video kali ini saya akan menjelaskan dengan bahasa yang berbeda, yaitu bahasa daerah, bahasa Banjar. Untuk penjelasan lebih lengkapnya, silahkan simak video berikut ini. Nah, jadi sirik ngitu kawa diartikan menjadi gawian manyambah atau menyekutukan sesuatu nang selain Allah. Nah, gawian syirik ini parak banar lawan kehidupan manusia karena keandakannya tu di dalam hati, nang mana setiap manusia itu berpotensi agin menggawinya. Sasuai lawan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Quran Surah An-Nisa ayat ke-48 nang sudah ulun bacakan di pemulaan video tadi, di ayat ngintu Allah bepadah bahwa gawian syirik tuh masuk dalam dosa ganal dan Allah kada maampuninya kecuali urang itu bertaubat. Dalam tafsir Ibnu Katsir dijelasakan bahwa Allah menyuruh urang-urang ahlul kitab tu supaya baiman lawan apa nang diturunakan lawan Rasulnya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia kitab nang agung, nang baisi pembujuran lawan habar-habar nang ada lawan buhannya, nang kaya habar-habar nang menghimungakan, jua gasan ancaman gasan buhannya. Umpama buhannya tu kada manggawi lawan apa nang difirmanakan Tuhan, "Min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha." Pahadangan Kami balum maubah ikam, umbahnya Kami putarakan ka balakang. Sapalih ahli tafsir mamadahakan maksud dari ayat "Min qabli an natmisa wujuha", pahadangan Allah balum maubah ikam. Maubahnya yaitu diputar ke belakang lawan maubah pandangan buhannya ke arah belakang. Al-Aufi mamadahakan dari Ibnu Abbas tentang ayat nang ini, "Min qabli an natmisa wujuha", rahatan ikam balum maubah. Arti maubah, iya maulah inya buta. "Fanaruddaha ala adbariha." Umbahnya Kami putarakan ke balakang. Kami ulah muha-muha buhannya tu di ampah belakang hinggan buhannya tu bejalan mundur. Dan Kami ulah buhannya tu di ampah belakang buhannya hinggan buhannya tu bejalan mundur, dan Kami ulah saikung di antara buhannya tu dua biji mata di ampah kepala belakang. Itu pang ujar Qatadah dan Atiyah Al-Aufi. Nah, nang ini merupakan tiwasan dan ajab nang paling ganal. Ini pang umpama nang diulah Tuhan tentang buhannya nang bapaling dari nang bujur menuju kepada kebatilan, lawan babalik dari jalan nang tarang menuju kepada jalan nang sasat. Buhannya bingung dan bajalan mundur ke balakang. Ujar Mujahid, rahatan Tauhat balum maubah muha-muha buhannya tuh dari jalan nang bujur, umbahnya Kami putarakan ka balakang manuju kesesatan. Ujar Ibnu Abu Hatim, pendapat nang kaya ini diriwayatakan dari Ibnu Abbas dan Al-Hasan. Ujar dipadahakan bahwa Ka'bah Al-Ahbar masuk Islam rahatan mendangar ayat ini. Umbahnya pulang firman Tuhan, "Au nal'anahum kama la'anna ashabas sabt." Atau Kami laknat buhannya tuh nang kaya Kami melaknat urang-urang nang baulah maksiat di hari Sabtu, yaitu urang-urang nang malanggar pada hari dengan baulah siasat dalam berburu. Nah, buhannya diubah jadi warik, dan dengan buhannya baulah siasat dalam berburu, maka buhannya tuh diubah menjadi warik dan babi. Kisah buhannya nih dikisahkan Tuhan dalam Quran Surah Al-A'raf. Firman Tuhan, "Wa kana amrullahi maf'ula." Dan apa nang ujar Tuhan itu pasti terjadi. Yaitu, jika Tuhan manyuruh sabuting perkara, maka kadada nang kawa malawani atau manyaingi. Tuhan mamadahakan bahwa Sidin kada maampuni gawian syirik. Dengan arti, Tuhan kada maampuni hamba nang mati dalam keadaan musyrik. Dan Tuhan maampuni dosa nang selain dosa syirik itu, yaitu gasan siapa nang dikahandaki Tuhan. Banyak jua hadis-hadis nang ada sangkut pautnya lawan ayat nang mulia ini. Kita akan maambil nang nyaman haja. Imam Ahmad meriwayatakan dari Abu Idris, "Aku mandangar Muawiyah manyambat, aku mandangar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manyambat, kullu dzambin asallahu an yaghfirahu illa ar-rajula yamutu kafiran au ar-rajula yaqtulu mu'minan muta'ammidan." Yang artinya, sabarataan dosa itu pasti diampuni Tuhan, kacuali urang nang mati dalam kaadaan kada baiman, atau urang nang mambunuh urang mukmin secara baastilah. Hadis nang ini diriwayatakan jua lawan An-Nasa'i dari Al-A'masyi. Nah, kemudian Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatakan dari Abu Dzar. Inya manyambat, "Suatu malam aku kaluar. Umbahnya aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan sorangan. Aku kira sidin kada katuju bajalan baimbai lawan urang lain. Umbahnya aku mencobai bajalan di bawah sinar rembulan. Hinggan sidin menoleh dan melihatku. Sidin bapandir, 'Itu siapa?' Aku menjawab, 'Abu Dzar. Mudahan Tuhan menjadikan ulun tebusan pian.' Ujar sidin, 'Ui, Abu Dzar, sini ikam.' Umbahnya aku bajalan satumat lawan sidin. Mbah tu jar sidin, 'Sasungguhnya urang-urang sugih itu adalah urang-urang nang paling sadikit pahalanya di hari kiamat kaina, kecuali urang nang dibari kebaikan lawan Tuhan. Umbahnya dibagikan dari ampah kanan dan kirinya, jua dari ampah muka dan balakangnya. Dan inya tuh baulah gawian nang baik lawan hartanya.' Nah, umbahnya aku bajalan satumat lawan sidin. Mbah tu sidin mamadahi aku, 'Sini nah duduk.' Mbah tu sidin manyuruh aku duduk di sebuah lembah nang banyak batunya. Ujar sidin, 'Sini nah duduk, hinggan aku babulik.' Mbah tu sidin bajalan ke padang pasir sampai sidin tuh kada kalihatan lagi lawanku. Rahatan aku mahadangi sidin, aku ni mandangar sidin datang sambil baucap, 'Sekalipun berzina atau mencuntan.'" Ujar Abu Dzar, "Rahatan sidin datang, aku kada sabar sampai aku batakun, 'Duhai Nabi, mudahan Tuhan manjadikan ulun tabusan pian. Siapa garang nang bapandir dari ampah padang pasir itu? Ulun tadi mandangar urang mahadap pian.' Dan sidin manjawab, 'Itu pang Jibril nang mandatangi di padang pasir nih, sambil berucap, Barii habar nang menghimungakan umat ikam, bahwa siapa haja nang mati dalam keadaan kada mensekutuakan Tuhan sedikit haja, maka urang itu akan masuk surga. Aku batakun lawan Jibril, walaupun urang tuh mancuntan lawan berzina? Hiih, jar Jibril. Mbah tu aku batakun pulang lawan Jibril lawan pertakunan nang sama. Mbah tu jar Jibril, hiih jua. Mbah tu sakali lagi aku batakun. Mbah tu jar Jibril, hiih, biar urang tuh suah minum khamar. Al-Hafiz Abu Bakar Al-Bazzar dan Al-Hafiz Abu Ya'la meriwayatakan dari Sabit dari Anas, inya berucap, siapa haja nang dijanjiakan pahala lawan Tuhan atas gawiannya, maka Tuhan akan memenuhinya. Dan siapa haja nang diancam lawan siksaan atas gawiannya, maka Tuhan akan memilih antara menghukum atau maampuninya. Nah, dari tafsir Ibnu Katsir tadi, kita dapat maambil kesimpulan bahwasannya dosa syirik itu kada bakalan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali kita bujur-bujur bertaubat. Jadi, apabila di antara kita pernah menggawi gawian syirik, maka lakas-lakas bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kada mati dalam keadaan musyrik. Itu haja nang bisa ulun sampaiakan, lebih kurangnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.